E tamua atu o le aso Lulu na mavae nei, ia na faailoa aloaia ai i upega tafailagi, aemaise le tulaga ua iu i ai le tofa ma le faautautaga a le Afioga i le sui usufono ia Toelupe Onesemo, ia e ala i le faasee faatuagalu i ona tofiga faa-Minisita, aemaise o ia o le Sui Palemia o le tatou Malo, ia ona o le iuga o le Faamasinoga. Pei lava ona ou faasilasila muamua foi i Samoa i nisi o tatou faatalatalanoaga, e le faigofie le faaiuga o lea ua oo i ai le Afioga i le Sui Palemia, le sa avea ma Sui Palemia, ona e i ai ona aafiaga tetele i totonu o le Malo, e i ai foi ona aafiaga tetele i totonu o le Kapeneta, e i ai foi ona aafiaga tetele i totonu o tofiga ma mea sa tofi ai le Afioga ia Toelupe. Peitai, o le tulimataina o le tofa ma le faautautaga i le tauaveina o le mamalu ma le taualoa o tofiga a le Malo, filifili ai le Afioga ia Toelupe, faasee faatuagalu mo lenei taimi, ae se i saili le isi tulaga o lana faamasinoga, o fea e agai i ai taualumaga o le faaiuga o lea ua oo mai le faamasinoga ua taua ai tulaga o le Tulafono o lo o i ai i le taimi lenei. Ma e lagona ai le agaga faafetai ia ma le agaga faamalo i lona finagalo faaalia, ia e faigofie ai ona tauave foi tiute o au nei o le Taitai o le Malo ia ma le Kapeneta. Nei lava le itu o le tausisi o le mamalu ma le taualoa o tofiga, ona o le vaai ma le silasila mamao i le tulaga na aumai i le faaiuga o le Faamasinoga. Lea lava la ua matou talia ma le agaga faaaloalo lana faaiuga e see faatuagalu, tumau lona tofi faipule, seia saili le isi taualumaga o le iuga o le Faamasinoga o lea sa faatino nei, ia ma le taualoga mo le lumanai. O le aoauli nei na logoina ai au ina ua maea ona tuuina atu i luma o le Faamasinoga le talosaga ina ia taofia le iuga o le Faamasinoga seia tapena nisi tulaga mo lona faamoemoe mo le lumanai, atoa ai ma le apili e tuuina atu i luga o aiaiga o le constitutional challenges, ia ma le tulaga e luiina ai le faaiuga ua tuuina mai e le Faamasinoga i lana aiatatau faatagatanuu o lo o aafia i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa. O lea sa logoina ai nei au i le aoauli nei, ua talia e le ua tauaveina nei le Faamasinoga le taofia o le faaiuga a le Faamasinoga seia maea ona tapena uma isi tulaga o lea ua i ai le faaiuga agai i le toe fesiligia o le faaiuga ua i ai nei. Ma ou te manatu o i sa ave foi i ai le tuualalo, ia ma le tulaga o i o ala o mea, ina ia manino le malamalama le taoto o le faaiuga o le Faamasinoga, a ia manino foi ma malamalama le tulaga e puipui ai aiatatau a i latou ua aafia. Lea la ou te faasilasila aloaia ai o le faaiuga a le o lo o tauaveina le mataupu i le taimi lenei, ua taofia le faatinoina o le iuga o le Faamasinoga ina ia faasolo muamua le review ina ia ma le tulaga o le luiina o le faaiuga ua tuuina mai i lalo o le Constitutional Court ina ia mafai ai ona taoto i le agatonu le faaiuga o lenei mataupu. Ma a faapea e tulai i le faatulaga sao o lo o taofia le iuga ae avea pea ia ma faipule o le itumalo, seia taunuu le taunuuga e oo i ai le suesuega mulimuli o lea ua faia i ai le faamasino le faaiuga i le aso. Ma e avea foi lenei avanoa e avatu ai le vaimalu i puega ia ma le faamalosiau i le Afioga ia Toelupe i lona aiga, aemaise foi le aafiaga o si ona itumalo Falealili muamua. Talitonu lava e le taugofie nei taimi i le tatou auai faatasi, ona o le aafiaga o le itumalo, aemaise tulaga uma o le faamoemoe mo le lumanai i le faaauauina o le sailiga lava o le amiotonu o tulaga tau faiga palota. Ia, o le a tatou alo i luma i tulaga masani, fea lava e lilifa i ai le faamoemoe o lenei mataupu, O le mea sili, o le tatou o e saili le mea pito i sili ona faamaoni ina ia maua le tali i itu uma. E le gata foi le faaiuga ia faamaoni le faaiuga a le Faamasinoga, a ia maua foi le tali i le puipuiga o aiatatau a i latou o aafia.